بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا Man yahdihi Allah fala mudilla wa man yudlil fala Ashhadu an la ilaha illallah Allah wahdahu la sharika wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla berkat taufiknya. Kita masih lagi diberi peluang oleh Allah untuk mendalami selok belok agama kita. Khasnya tentang akidah. Lebih khusus lagi tentang salah satu ajaran yang bercanggah dengan ajaran Nabi Muhammad SAW yang sebenarnya yang terlalu banyak penyimpangannya, yaitu ajaran Syiah. <coughs> Karena akidah Syiah sangat bercanggah dengan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kuliah kita pada pagi ini adalah kuliah bahagian yang kelima. Setelah beberapa kali kita membahas tentang akidah Syiah yang sangat bercanggah dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sampailah pada hari ini kita akan mempelajari akidah syi'ah yang ke-10, 11 dan 12. Kalau Ustaz boleh simpulkan. Yang pertama, akidah syi'ah, akidah syirik terhadap Allah. Akidah yang kedua, akidah tul badak mendakwa kononnya Allah tidak tahu apa yang akan berlaku. Sehingga ia berlaku dulu, baru Allah tahu. Yang ketiga, akidah Ismatul A'imah. Mendakwa 12 orang keturunan Syedina Ali, semuanya maksum. Yang keempat, akidah bahwa Al-Quran yang wujud pada hari ini telah dipindah, telah di roba, tidak asli lagi. Yang keempat, akidah menghina Rasulullah. Yang keenam, akidah menghina istri-istri Rasul. Yang ketujuh, akidah menghina anak-anak perempuan Rasul. Yang kelapan, akidah menghina khulafa'ur Rashidin. Yang kesembilan, akidah taqiyah. Yaitu akidah hipokrit, berbohong, menipu, bahwa 9 per 10 dari ajaran syiah adalah taqiyah. Nah, pelajaran kita pada hari ini, yang ke-10, akidah mut'ah. <coughs> Kawin kontrak. Yang ke-11, akidah raja'ah. Orang mati, akan hidup balik sebelum kiamat. Dan yang ke-12, akidah an-niyaha. Nah, ini nanti yang akan kita buat pembetulan sebab Ustaz tersilap. Akidah yang ke-12 ketika menulis buku ini. Dan pembetulan telah Ustaz kirimkan semalam di semua grup uday nanti kita akan bincang nah akidah yang ke-10 akidah mutaah apa makna akidah mutaah coba dengar apa kata ulama Syiah Ulama Syiah membolehkan nikah muta'ah, membolehkan menghalalkan nikah muta'ah. Karena nikah tersebut pernah diperbolehkan di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan yang mengharamkan nikah ini hanyalah Umar Ibnu Al-Khattab radhiyallahu anhu di zaman kekhalifahannya. Begitu ditulis oleh ulama syiah yang bernama Tab Tabai. Tujuan nikah muta'ah hanyalah sekedar pemuasan nafsu seksual. Nikah muta'ah atau nikah untuk jangka masa tertentu, nikah kontrak, tidak mengenal talak, tidak pula saling mewarisi, antara suami istri. Yes, itu di antara ciri-ciri nikah mut'ah. Demikian juga nikah ini tidak memerlukan keadilan dalam pembahagian giliran bermalam antara istri-istri. Apabila mereka berpoligami, tidak wajib berlaku adil. Bahkan nikah muta'ah tidak mewajibkan nafkah untuk isteri. Demikian tertera di dalam kitab Al-Musawi, halaman 81. Semua rujukan yang kita sebut ini diambil daripada rujukan kitab utama orang-orang syiah. Ini bukan fitnah. Cuba dengar apa kata ulama mereka yang lain. Fatahullah Al-Kashani berkata di dalam tafsirnya bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Cuba dengar macam mana keyakinan mereka terhadap kewajiban mutah. Man kharaja minad dunya walam yatamatta jaa yaumal qiyamah wa ajda barang siapa yang keluar dari dunia ini yaitu mati atau wafat barang siapa yang meninggal dunia sedangkan dia belum pernah nikah muta'ah ni saya dia kelak akan dibangkitkan pada hari kiamat tanpa hidung tak ada hidung Idong ni tak ada. Gara-gara di dunia dulu tak pernah buat mutah. Fatuhullah Al-Kashani lagi-lagi berkata bahawa telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Man tamatta amratan kana darajatuhu ka darajatil Husain alaihi salam Wahai tamat ta amarat ini pada rajatuh Hasan alaihi salam. Wahai tamat ta asalas amrat karena derajatuh kadar rajatil Ali yang Abi Talib alaihi salam. Coba dengar hadis yang mereka bawa. Kononnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Barang siapa selama hayat hayatnya, barang siapa yang semasa hidupnya muta'ah satu kali, di akhirat nanti derajatnya sama dengan Sayyidina Hussein." Siapa yang nikah muta'ah dua kali, derajatnya nanti sama dengan Sayyidina Hasan bin Ali. Siapa yang nikah muta'ah tiga kali, derjatnya sama dengan derjat Sayyidina Ali. Siapa yang muta'ahnya empat kali, derjatnya sama betul dengan derjat aku, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebabnya mereka karena ingin bahagia di akhirat perlu nikah muta'ah sebanyak mungkin. Makin banyak, makin mulia di sisi Allah. Sedangkan menurut pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah, nikah mutaah atau nikah kontrak adalah pelacuran perzinahan, sebab nikah mutaah tidak perlu saksi. Nikah mutaah tidak perlu wali. Padahal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih la nikaha illa bi waliyin wa adlin tidak sah suatu pernikahan tanpa wali dan saksi mereka kata tidak malah mereka mendakwa nikah mut'ah lebih mulia dari nikah biasa cuba kita dengar lagi kata-kata ulama Syiah. Diwayatkan daripada As-Sadiq alaihi AS, salam. Waladul muta'ah afladu afdalu min waladi zawjati da'ima wa munkirul muta'ah kafirun murtad. Ini salah seorang ulama terkenal Syiah as-sadiq. Anak hasil nikah muta'ah, nikah kontrak adalah lebih baik daripada anak hasil perkahwinan yang kekal, yakni perkahwinan abadi. Dan sesiapa yang mengingkari nikah muta'ah, hukumnya kafir dan murtad hukumnya. telah bersabda Sayyidul A'lam sallallahu alaihi wasallam Man tamatta'a min imra'atin mu'minatin ka'annahu zara al-Ka'bah sab'ina marrah Nah ini lain lagi Kononnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda Siapa yang nikah muta'ah dengan wanita yang beriman apa fadilatnya maka pahalanya seolah-olah ia telah menziarahi Kaabah sebanyak 70 kali 70 kali pergi ke Mekah ziarah Kaabah Jadi bagi orang Syiah tak ada masalah COVID-19 ini andai kata tak boleh pergi Mekah pun nikah mut'ah ah saja ganjarannya sama dengan ziarah Ka'bah, bukan sekali dua, tujuh puluh kali. Nah, untuk mengetahui betapa rosaknya nikah mutaah, rukun nikah mutaah ada lima, suami. maknanya laki-laki, wanita, perempuan yang dinikahi muta'ah, mahar, mas kawin memang ada. Yang kelima, tauqid. Tauqid maknanya limit masa. Aku nikahkan engkau selama dua tahun. Dua tahun berakhir kontraknya tanpa perlu kepada perceraian atau talak. Tak perlu. Nah, yang kelima, adanya ijab kabul. Aku mengawini kamu selama dua tahun, lalu perempuan tersebut jawab, aku terima perkahwinan aku dan engkau selama dua tahun. Selesai. Kononnya halal dah. Cuba lihat tidak ada perkataan wali di sini, tidak ada rukun dua saksi di sini, tak ada. Padahal itu menurut pernikahan ahlus sunnah wal jamaah wali dan dua orang saksi itu adalah syarat utama. Bagaimana hadis yang Ustaz baca tadi? La nikaha illa biwaliyin wa shahidai adlin. Tidak sah suatu pernikahan. Kecuali dengan seorang wali dan seorang dua orang saksi. Tak ada. Di dalam rukun nikah muta'ah tak ada. Adapun ketentuan lain nikah muta'ah Nah, ini dia. Ada beberapa ketentuan lain. Pertama, bilangan wanita yang dikawini tidak ada batasannya. Boleh 10, boleh 20. Itu sebabnya macam mana orang tidak tertarik. Khasnya orang-orang muda untuk masuk atau menganut ajaran syiah. penuh dengan enjoy. Walaupun kelakuan mereka bagaikan binatang. Yang kedua, suami tidak wajib menanggung nafkah istrinya. Enjoy lagi. Yang ketiga, suami tidak wajib menanggung tempat dan pakaian. Enjoy lagi. sebab yang mustahak bagi mereka seks terpenuhi suka sama suka yang keempat suami isteri masing-masing tidak saling mewarisi kita tambah satu lagi pandangan ulama mereka atusi atusi menambah. Nikah muta'ah juga tidak memerlukan kepada saksi. Malah tidak perlu diistiharkan kepada khalayak ramai. Nikah saja senyap-senyap. Sama betul. Exactly dengan pelacuran kelas tinggi. Nah sekarang kita tengok pandangan ahlu sunnah wal jamaah. Adapun menurut pandangan ahlu sunnah wal jamaah, ijma ulama bahwa nikah mutaah adalah haram hukumnya. Ijma. Ah. Kita mesti ingat referensi rujukan ahlu sunnah wal jamaah Asalnya ada dua, Quran dan Sunnah, tapi ada dua lagi, rujukan tambahan, ijma' dan qiyas. Ini ijma'. Kesepakatan, tak ada seorang pun dari kalangan para sahabat yang menentang apa yang telah ditetapkan oleh Sayyidina Osman. Maaf, Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu Hukum ini disepakati oleh semua ulama kecuali mazhab Syiah saja. Apalagi mereka memang tak setuju dengan Umar Ibn Khattab. Nah dari mana dari mana Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu mengambil kesimpulan ayat Quran. Cuba lihat dalam surat Al-Mu'minun dari ayat 1 hingga ayat 7 firman Allah A'udzu billahi rajim bismillahirrahmanirrahim Ustaz baca bis rajim dulu Kemudian diikuti dengan bismillahirrahmanirrahim. Apa sebab? Jemaah perlu ingat bila kita membaca Quran mula-mula di awal ke, di tengah ke? mesti diawali dengan auzubillahi minasyaitanirrajim. Bila ayat itu pada awal surah ayat 1 auzubillah diikuti dengan bismillahirrahmanirrahim. Tetapi apabila mula-mula baca ayat Quran tapi ayatnya ayat pertengahan bukan dari awal surah cukup baca auzubillahi minasyaitannirrajim langsung saja umpamanya ayatul kursi ayat 255 al-baqarah ustaz dapat pertanyaan menjelang ustaz memulai tadi tak sempat ustaz jawab. Macam mana Pak Ustaz? Bila seorang mengamalkan ayat Al-Quran salamun qawlam mir rahim. Dibaca pada telapak tangan sebanyak sekian kali. Lalu dibaca. Bismillahirrahmanirrahim. Salamun Qawla Mirrabirrahim. Lapan kali. Lalu diusap. Dihembus. Apa hukumnya, Pak Ustaz? Bagus juga Ustaz jawab. Kalau terjumpa dengan video tersebut. Boleh. Sebab ayat Quran itu syifa. Allah berfirman pada ayat 82 surat Al Isra. Wanuna ziluminal Qurani ma huwa shifa um warahmatulillahi Dan kami turunkan dari Al Quran itu penawar bagi orang-orang yang beriman. Ayat 82 Al Isra. Ditambah pula ayat 58 dari surat Yunus. Ya ayuhan nas, qad ja'atkum ma'u'izatum min rabbikum wa shifa'ul lima fi sudur. Eh, sekalian manusia telah datang kepadamu nasihat dari Tuhanmu, yakni Al-Quran. Dan dia adalah obat atau penawar serta petunjuk dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Itu maknanya ayat Quran kita boleh baca untuk tujuan rawatan. Cuma yang ustaz ingin perbetulkan sedikit dalam video tersebut ustaz berkenaan menyuruh membaca Bismillahirrahmanirrahim lalu diikuti salamun qawlam mir rabbir rahim. Dari sudut adab itu kurang kena. Sebab ia bercanggah dengan ayat 98 dari surat An-Nahl. Surat An-Nahl menyebut Wa idza qara'tal quran fasta'iz billahi minasyaitanir rajim Bila kamu membaca al-Quran buat pertama kali hendaklah awali dengan أعوذ بالله مِنَ الشَّيْطَانِ rajim bukan bismillah Auzubillah itu yang kita mesti baca dulu Boleh langsung salamun kawlamir Rabbir Rahim setelah isti'azah. Sebab dia ayat yang kesekian. Bukan ayat awal dari surat Yasin. Beza dengan ayat yang kita bacakan tadi. Al-Mu'minun ayat 1, 2, 3 hingga 7. Itu saja. Yang lebih baik awali dengan Auzubillahimina syaitan rajim baru salamun kawlamir Rabbir Rahim. diusap. Minta perlindungan kepada Allah. Boleh hukumnya. Walaupun pada asalnya tafsiran ayat itu, dia adalah kata-kata Allah kepada penduduk syurga di akhirat nanti. Allah telah memberi salam kepada penghuni syurga. Salamun qawlan mirrabbir rahim. ucapan salam daripada Tuhan yang Maha Pengasih. Oke, okay. sekedar selingan. Kepada yang bertanya, ini jawaban Ustaz. Nanti Ustaz akan jawab secara tertulis. Ustaz ulang. Setelah a'udzubillahi minasyaitannirrajim, bismillahirrahmanirrahim, lalu Kita baca ayat pertama hingga ayat tujuh. Kita ulangi. A'udzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal al mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Walladhina hum 'anil mu'ridun. والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك wa ulaika humul adun minta maaf bismillah Terjemahan ayat. Sesungguhnya beruntunglah orang-orang yang beriman yaitu orang-orang yang khusyuk dalam salatnya dan orang-orang yang menjauhkan diri dari perbuatan-perbuatan yang tidak berguna dan orang-orang yang menunaikan zakat dan orang-orang yang menjaga kehormatan dirinya Orang yang menjaga kehormatan dirinya. Minta maaf, kemaluannya. Sama ada laki-laki atau wanita. Kecuali, Allah kecualikan. Kalau mereka ingin mengadakan hubungan seksual, kecuali terhadap istri-istri mereka atau hamba sahaya yang mereka miliki maka sesungguhnya mereka dalam hal ini tidak tercela istri atau hamba yang mereka miliki barang siapa yang mencari di balai itu maknanya siapa yang mencari atau ingin memuaskan nafsu seksnya selain itu selain istri dan selain budak miliknya maka mereka itulah orang-orang yang melampaui batasan Maknanya melanggar larangan Allah itu makna melampaui batasan. Penjelasan berdasarkan ayat di atas nyatalah bahwa tidak halal bagi lelaki kecuali istrinya atau hamba sahayanya, yakni hamba yang diperolehi melalui peperangan dengan orang kafir, bukan hamba miliknya yang dia miliki. Tapi hamba yang dia perolehi dari tawanan-tawanan perang antara Muslim dengan kafir. Jika lelaki memuaskan nafsu seksualnya, maaf, istri-istrinya atau hamba-hambanya yang hamba yang diperolehi melalui peperangan dengan orang kafir bukan hamba yang diperolehi di luar peperangan. Nah, itu ketentuan satu lagi. Jika lelaki memuaskan nafsu seksualnya melalui cara selain itu, maka ia termasuk ke dalam orang yang melampaui batasan yang telah dibenarkan oleh Allah. Atas dasar itu. Umar ibn Khattab berpendapat dan akhirnya disetujui oleh para sahabat yang lain. Ini yang dipanggil dengan ijma para sahabat. Sebenarnya wanita yang dikawini melalui nikah muta'ah. Ustaz ulang. Sesungguhnya wanita yang dinikah dikawini melalui nikah muta'ah tidak boleh digolongkan sebagai istri. Karena nikah mut'ah tidak mensyaratkan saksi. Tidak mensyaratkan nafkah. Tidak mensyaratkan saling mewarisi. Tidak perlu kepada talak. Tidak ada batasan sampai empat wanita. Wanita tersebut juga tidak boleh dijual atau dihibahkan atau dimerdekakan Sebagaimana halnya pada wanita hamba sahaya yang biasa oleh itu bagaimanakah nikah mut'ah dikatakan halal hukumnya bagi bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya hormati tidak pernah dengar tentang nikah mut'ah ini Baru dengar pagi ini nampak tak betapa teruknya betapa tak senonohnya ajaran Syiah. Inikah yang dikatakan perbezaan Syiah dengan Ahlus Sunnah kecil. Hanya orang yang tidak ada ilmu saja. Kalau dikatakan mereka orang bodoh, mereka marah. inilah akibat kerana tidak suka membaca tidak suka menghadiri majlis ilmu ini semua adalah kata-kata di dalam kitab-kitab utama Syiah bukan kita fitnah bukan kita reka-reka okey kita tinggalkan mutah ah. kita masuk ke akidah Syiah yang ke-11 Akidah rajaah. Nah ini lagi-lagi. Akidah rajaah ialah keyakinan bahwa Rasulullah SAW alaihi wasallam dan para imam dan orang-orang tertentu yang telah wafat akan dibangkitkan ke dunia sebelum kiamat. Oh, ada kebangkitan sebelum kiamat. keyakinan Syiah terhadap rajaah ini. Rajaah maknanya kembali. Dari kata rujuk, suami kembali ke pangkuan isteri. Tapi rajaah bukan makna itu. Ia ini orang yang sudah mati kembali hidup sebelum kiamat. Ahlu sunnah wal jamaah hanya meyakini Hidup kembali itu setelah kiamat. Setelah tiupan sangkakala yang kedua. Orang Syiah mendakwa orang yang sudah mati bangkit sebelum tiupan pertama. Tak teruk ke itu? Itu sebabnya bila ada anak saudara mara, cousin, cenderung pada Syiah. Tolong nasihatkan sebelum mereka mati. Sebab golongan ini, Nabi yang sebut, Finnar, tempat mereka neraka. Bukan Ustaz yang cakap. Nabi yang bersabda. Umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak. Semua masuk neraka, kecuali satu. Ketika ditanya siapa yang satu itu ya Rasulullah, mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Golongan inilah yang dipanggil ahli sunnah wal jamaah. Keyakinan Syiah terhadap Rajaah ini tercantum di dalam kitab-kitab mu'tabar mereka. Yang pertama, Syekh Abbas Al-Qummi menyebut di dalam kitabnya Qala sadiq alaihi salam laisa minna man lam yu'min man la yu'minu bi raj'atina wa la yuqirru bi mut'ah lengkap telah berkata As-Sadiq alaihi salam Syekh Abbas Al-Qumi Bukankah bukanlah daripada golongan kami sesiapa yang tidak beriman kepada rajaah dan tidak mengakui halalnya nikah mutaah Tak percaya ada kebangkitan sebelum kiamat tak beriman adanya halal mutaah dia bukan golongan kami. Dia bukan syiah. Al-Allama Muhammad Al-Baqir Al-Majlasi berkata, Iza zahr al-Mahdi fa'innahu sayuhi ya Aisyah wa yuqimu alaiha al-had. Jika Imam Mahdi muncul, kelak niscaya dia akan menghidupkan Aisyah. Aisyah, anak perempuan Abu Bakar As-Siddiq Istri kesayangan Rasulullah akan dihidupkan, dibangkitkan, dan melaksanakan hudud ke atasnya, maknanya dirajam karena Aisyah kononnya telah berzina. Gitu pandangan Syiah. Makbul Ahmad di dalam tafsirnya, kita teruskan dengan terjemahan. Sebab ini bukan hadis yang betul. Cuma kita ingin tahu pandangan ulama Syiah tentang akidah rajaah. Makna rajaah ialah Rasulullah dan para imam dan orang-orang mukmin tertentu dan orang-orang kafir tertentu akan bangkit ke dunia sebelum kiamat. Supaya kebajikan dan iman ditinggikan dan agar kekufuran dan maksiat dihukum. Aisyah di mata orang Syiah kufur yang perlu dihukum sebelum kiamat terjadi. Al-Mulla Muhammad Al-Baqir apa pula kata beliau? Jika Imam Mahdi muncul menjelang kiamat niscaya dia akan membongkar dinding kuburan Rasulullah Imam Mahdi akan bongkar kubur Rasulullah. Tapi yang dikeluarkan hanya Abu Bakar dan Umar saja. Rasulullah tidak dibangkitkan. Tidak dibongkar. Abu Bakar dan Umar dikeluarkan dari kuburan mereka berdua. Kemudian menghidupkan mereka balik. Imam Mahdi akan menghidupkan Abu Bakar dan Umar dan selanjutnya menyalibkan mereka berdua salib macam kepercayaan orang-orang Nasrani Isa itu disalib yang kita tidak boleh yakini sebab bagi kita Isa diselamatkan oleh Allah dengan mengangkatnya ke langit Isa sampai saat ini belum meninggal dunia sebab beliau menjelang kiamat akan turun hidup bekerja sama dengan Imam Mahdi untuk menegakkan ajaran Islam yang sebenar. Syiah pula kata Imam Mahdi akan menghidupkan Abu Bakar dan Umar untuk menyalip dua manusia tersebut orang yang menurut ahli sunnah wal jamaah paling mulia, 10 orang sahabat yang garanti masuk syurga. Abu Bakar dan Umar ini nomor satu dan nomor dua, baru 8 orang lainnya. Orang ini kononnya akan disalib. Jadi tidak heran kalau dalam kitab yang lain Usulul Kafi Muhammad Yaqub Al-Kulaini berkata Tidaklah gandengan Abu Bakar dan Umar itu. Kecuali bagaikan gandengan Fir'aun dan Haman. Begitu pandangan Syiah. Yang kelima, Al-Alama Muhammad Al-Baqir Al-Majlasi lagi berkata, ketika Imam Mahdi muncul, maka orang pertama, Tama, yang menyatakan taat setia kepada Imam Mahdi, lalu membaikatkannya, Orang pertama itu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kemudian Sayyidina Ali alaihi salam dan dia dibantu oleh Allah dengan malaikat-malaikatnya Demikianlah gambaran keyakinan golongan Syiah sebagaimana termaktub di dalam kitab-kitab rujukan utama mereka Sedangkan menurut keyakinan golongan Ahlussunnah wal Jamaah bahwa orang yang sudah mati tidak akan kembali lagi ke dunia. Bahkan akidah raja'ah sebagaimana dakwaan Syiah ini sangat bercanggah dengan kenyataan Al-Quran sebagaimana firman Allah. Nah, ini yang betul. Allah berfirman حتى اذا جاء احدهم الموت قال رب ارجعون لعلي اعمل صالحا فيما تركت كلا انها, ك إنها كلمه هو قائلها wa min wara'im barzakh ila yaum yub'atsun Al muminun ayat 99 100 Cuba dengar baik-baik terjemahannya Demikianlah keadaan orang-orang kafir itu hingga apabila datang kematian kepada salah seorang dari mereka dia akan berkata ya Tuhanku kembalikanlah aku ke dunia agar aku berbuat amal yang saleh terhadap yang telah aku tinggalkan. Mereka menyesal mati dalam kafir. Minta dihidupkan balik. Sekali-kali tidak kata Allah. Sesungguhnya itu hanya perkataan yang diucapkan sahaja. Karena dah terdesak akan diazab mati dalam kafir, mati dalam ingkar. Atau kalau dia itu orang Islam yang selama ini hanya jadi pak turut saja beramal ikut nenek moyang walaupun tidak ada dalilnya dari Quran dan sunnah. Ya Allah, rupanya kami tersilap dalam beribadat. Kami tidak ikut cara rasul karena guru kami ajar macam itu. Ini kata puak-puak tarikat sesat. Mereka minta dihidupkan balik. Supaya kami beramal. Tidak sama dengan amal kami dulu. Kami akan beramal ikut cara Nabi. Itu maksudnya. Bukan hanya orang kafir. Termasuk orang Islam yang degil. Termasuk orang syiah. Termasuk orang khawarij. Termasuk orang mu'tazilah sebab mereka nanti akan disiksa di akhirat. Sebab yang selamat hanya ahlu sunnah wal jamaah. Sesungguhnya itu adalah perkataan yang diucapkan saja. Karena terdesak. Dan di hadapan mereka ada dinding. Sampai hari mereka dibangkitkan. Itu yang dipanggil dengan alam kubur atau alam barzakh. Barzakh maknanya dinding yang tak boleh ditembuskan. Macam mana orang dalam kubur boleh balik ke dunia? Sila baca buku Akidah Jilid 1 tentang iman kepada takdir. Iman kepada hari akhirat. Kita teruskan. Akidah raja'ah di kalangan pengikut Syiah adalah pendustaan yang sangat besar dan sangat bercanggah dengan ajaran Islam. Bukan semua akidah bukan semua akidah agama langit sependapat. Bahkan bahkan semua akidah agama langit termasuk Yahudi, Nasrani apalagi Islam bahawa semua manusia akan mati. Kemudian dibangkitkan dan berhimpun di padang mahsyar pada hari kiamat untuk dihisap dan akan mendapat balasan sesuai dengan amalan masing-masing. Yes. Tetapi Syiah telah berdusta karena mendakwa kononnya Imam Mahdi yang akan menghisap amalan makhluk. Riwayat di atas bukan sahaja batil, tetapi juga telah merendah-rendahkan keagungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan martabat Sayyidina Ali bin Abi Talib karena mereka mendakwa Rasulullah dan Ali dua orang pertama yang akan membaiat Imam Mahdi sedangkan Imam Mahdi sendiri dibangkitkan dalam keadaan telanjang tanpa pakaian ya Imam Mahdi bangkit dalam keadaan telanjang tanpa pakaian sehelai benang pun. Lalu yang membaiatnya adalah Rasulullah dan Syedina Ali. Tidakkah itu bermakna Syiah cuba untuk menghina Nabi Muhammad dan Syedina Ali? Okey. Nah ini yang Ustaz maksudkan. Ada sedikit perubahan. Ustaz sebenarnya tersalah letak Akidah yang ke-12 itu bukan akidah Khadir Khum. Tentang Khadir Khum ini, dia adalah pembahasan setelah yang ke-12 ini. Malah setelah kesimpulan lagi. Oleh sebab itu, Ustaz ingin baca apa yang Ustaz tersilap letakkan Sebenarnya akidah yang ke-12 ini Adalah Akidah An-Niyaha Sebagaimana kita sebut Terdahulu Ada 12 Akidah yang batil di kalangan orang-orang syariah Orang-orang syiah Apa dia yang ke-12 Akidah An-Niyaha Ustaz bacakan Silakan Bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa Lihat ke dalam WhatsApp yang Ustaz telah kirim atau yang telah dikirim oleh tim Ustaz. Begitu juga di dalam Facebook ada tertulis bahagian ini. Apa dia akidah yang ke-12? Akidah an-niyahah, iaitu meratap. Syiah juga terkenal dengan amalan-amalan perayaan dan ritual yang bid'ah ah lagi sesat seperti merayakan hari Ashura 10 Muharram setiap tahun dengan memperingati hari terbunuhnya Sayyidina atau Sayyidina Hussein cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Karbala yang dibunuh sambil mencederakan diri mereka dengan menumbuk dada menampar pipi memukur belakang mereka dengan senjata tajam sehingga berdarah sebagai lambang ketaatan kepada agama mereka. Nah ini bukan perkara baru bagi kita. Setiap tahun kita asyik puasa Ashura mereka pula asyik menetak badan kawan-kawan mereka sampai berdarah Di Malaysia belum nampak lagi Tapi penganut Syiah di luar negara termasuk di Pakistan apalagi di Iran perkara ini menjadi-jadi sebab bagi mereka itu adalah ritual ibadat yang mesti dibuat sebagai tanda kasih mereka kepada Sayyidina Hussein. Kalau kita tengok setiap ada hari raya Hindu, apakah namanya Tai Pusam atau lain-lain, yang mereka berbaring di atas paku. Yang mereka cucuk mulut mereka dengan besi. Bagi pandangan Ustaz, itu masih kecil lagi. Apa yang Syiah buat pada hari Ashura dengan menetak badan rakannya atau menetak diri sendiri itu lagi mengerikan lebih teruk dari Hindu pada hari tersebut mereka juga memakai pakaian hitam dan berdemonstrasi di jalanan tanpa berk tanda berkabung kerana sedih atas terbunuhnya Sayyidina Hussein dengan menyebut ya Hussein, ya Hussein. Itu yang mereka sebut. Sedangkan kita mengetahui bahwa mencederakan diri dan meratap ini adalah amalan yang dilarang oleh Allah dan Rasulnya. Coba dengar hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Apa kata Nabi SAW? Tidak termasuk ke dalam golongan kami Maknanya dia bukan Islam lagi. Orang yang menampar pipinya, mengoyak-ngoyak pakaian, dan berteriak seperti teriakan jahiliyah karena meratap kematian seseorang. Sebabnya dalam satu hadis disebut, An-niyahatu minal jahiliyah. Meratap termasuk amal-amal atau yang menjadi tradisi orang-orang Arab jahiliyah. Itu yang syiah buat Panggilan Ya Hussein Ya Hussein bukan ketika itu saja Semua kita tahu Berapa tahun yang lalu Kurang lebih 4-5 tahun yang lalu Orang-orang syiah Ketika naik haji Mereka talbiah Bukan sebagaimana talbiahnya kita Kalau kita talbiah Labbaik Allahumma labbaik Labbaik la syarika lak labbaik. Kami datang memenuhi panggilanmu ya Allah. Tiada sekutu bagimu. Tapi orang Syiah tidak. Mereka ganti labbaik Allahumma labbaik dengan labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein. Kami datang memenuhi panggilanmu wahai Hussein. Tak syirik sebabnya jangan heran. Kalau umat sebahagian ulama Islam mengatakan Syiah bukan Islam lagi. Dah kafir dah. Kalau dalam kalau dah macam itu akidahnya. Sebagian yang lain mengatakan dia masih lagi Islam. Kalau pada Ustaz ditanya, karena kita telah menamatkan 12 akidah. Ustadz berpahaman sederhana saja. Kalau umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam terbagi kepada tiga, pertama umat dakwah, Siapa yang hidup setelah Nabi Muhammad diutus, tak kira apapun agamanya, mereka boleh dipanggil umat Nabi Muhammad, tapi umat dakwah. Iaitu umat yang menjadi target dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk mereka beragama Hindu, Buza, Majusi, Yahudi, Nasrani, umat Nabi Muhammad, tapi umat dakwah. Umat yang kita Berdakwah pada mereka yang kedua, namanya umat ijabah. Umat ijabah, maknanya umat yang memberi respon sehingga memeluk Islam. Mereka dikatakan umat Muhammad, umat ijabah. Ijabah, maknanya menjawab dakwah Nabi agar memeluk Islam. Tapi kita perlu ingat umat ijabah umat yang kedua ini bukan semua yang selamat sebab nabi bersabda Umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak semua masuk neraka kecuali satu Ada riwayat yang lain 72 daripadanya masuk neraka kecuali satu Bagi Ustaz, Syiah masih Islam, masih umat Muhammad, tapi sekedar umat ijabah. Kita pula yang selamat, umat Muhammad yang selamat dari siksaan Allah, dipanggil dengan umat ittiba'ah. Umat ittiba'ah itibak mananya umat yang mengikuti ajaran Nabi Muhammad yang sebenarnya berpandukan Quran dan Sunnah. Terserah mereka mengatakan mereka masih Islam. Itu sebabnya Iran dipanggil Republik Islam Iran. Tak mengapa. Tapi bukan Islam yang selamat daripada neraka. Na'udzubillahi min dalik next week insyaallah adalah bahagian yang keenam dan itu bahagian yang terakhir baru kita akan bahas tentang akidah khadir khum dan kesimpulannya selesai minggu hadapan baru minggu berikutnya kita akan membahas golongan kedua yang dipanggil dengan khawarij mereka juga umat Nabi Muhammad mereka juga umat ijabah tapi bukan umat yang selamat Hadirin dan hadirat, Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan apa yang disampaikan ini akan memberi kepahaman kepada kita sehingga kita berdoa kepada Allah agar diri kita, keluarga kita, anak-anak, cucu-cucu kita terhindar daripada terpengaruh dengan ajaran syiah yang sesat. Alhamdulillah Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما يا الله Ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmatmu, kasih sayangmu, Ya Allah, kepada kedua ibu bapa kami masing-masing. Sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma ja'alna minal ladhina yastami'una al-qawul fayatabi'una ahsana. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang suka mendengar nasihat demi nasihat. Lalu mengikuti mana pandangan yang lebih baik. Pada pagi ini kami telah didedahkan dengan beberapa lagi akidah syiah yang sesat tentang nikah muta'ah, tentang raja'ah, dan tentang niyahah. Membuat kami menjadi semakin jelas akan kesesatan syiah itu. Oleh sebab itu, Ya Allah, lindungilah kami. Perlindungan kami atau permohonan kami mendapatkan pelindungan-Mu, Ya Allah lebih lagi daripada sekadar kami dilindungi daripada COVID-19 andai kata kami dilanda oleh COVID-19 dijangkiti virus engkau telah berjanji melalui lisan rasulmu orang yang meninggal dunia kerana wabak dia dapat pahala mati syahid. Tetapi beza halnya apabila kami tidak engkau lindungi daripada ajaran syiah. Sebab menurut lisan Rasulmu, orang yang apabila mati berakidah syiah, neraka tempatnya. Na'udzubillahi <tuh> min zalik. Allahumma rfa'anna al-bala' wal-waba' wa COVID-19 wa sayil asqam. Ya Allah lindungilah kami daripada segala bentuk bala wabak COVID-19 dan penyakit-penyakit yang berjangkit dari negara kami dan negara jiran-jiran kami dan lebih khusus lagi lindungilah kami dari COVID-19 daripada melanda saudara mara diri kami anak-anak cucu-cicit kami rahmati kaya arhamar rahimin Allahummahdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyiina wasiddiqiin wa syuhadaa'i wa wasalihiin Ya Allah tunjukilah kami ke jalan yang lurus jalan orang-orang yang telah Engkau beri mereka nikmat dari kalangan nabi-nabi siddiqin syuhadaat dan salihin Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah Ya Allah akhirilah hidup kami dalam keadaan yang baik tetap di dalam ahlus sunnah wal jamaah yang sebenarnya dan jangan engkau matikan kami dalam keadaan yang tidak baik. Wassalamu ala Nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil aizzati amma yasifun. Wassalamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته <applause>